Ia, ma e fiafia lava foi e toe faatalofa ma matou faafeiloai atu i le paia maualuga o lau faafofoga, ia, ma lo tatou atunuu o lo o tapua'i faafogafoga mai i lenei foi vaega o le tautua a le siufofoga o le Laumua. Malo le lagi e mama ma le soifua laulelei. Ua tatou tuvae mai i le aso muamua o lenei masina fou lona 10 o le tausaga 2025. Ia, ma e pei lava ona masani ai foi, ia, ua tuuina atu lenei faaopoopoga o le tatou polokalame o mataupu tau i upufai o Malo. Ia, ma e muamua foi ona faafeiloai atu i le susuga i le faifeau ia Murray Faivalu, ia o lea ma te tau toalua i le tuuina atu o lenei vaega o le tautua a le siufofoga o le Laumua. Malo lava le soifua manuia lau susuga Murray. Ia, malo le soifua manuia i lau Afioga Lauano, faafetai mo le tatou polokalame lenei taeao, maua foi le avanoa ta te talatalanoa ai. Ia, faatalofa foi i le tatou atunuu, malo le soifua manuia i lau Afioga Lauano. Ia, malo lava. E pei ona silafia, ia, o le agaga o lenei polokalame, o le taumafai la lea e talatalanoa ina ia saga manino ia le tele lava o le mau mataupu e aafia ai lo outou soifua, ia, ma lo tatou soifuaga i aso taitasi, e le gata i totonu o tatou lotoifale, i nuu ma afioaga foi ua alaala ai i Niu Sila nei, ia, ae o si o tatou atunuu i Samoa, ia faapena foi ma upufai o le lalolagi i le tulaga lautele. Ia, pei o le agaga tonu lea, e leai se atoa o ia i maua foi ma le susuga ia Murray, ia, ae pei o le agaga autu ina ia silafia, faatupu manatu, ia, e sili lava ona taua ia tatou taufai manino i le mafuaaga e aliali mai ai ma tupu lea mea ma faia ia mea, ia, ma tuufesilisili ai pe aisea pe mafua i se a. Pei o le agaga tonu lea o lenei polokalame. Ia, ae e tele ia le mau vaega taua sa tatou molimauina i lenei foi vaiaso ua mavae atu, ia lea ua afa lenei vaiaso. Ia, e pei o le tulaga matautia foi pei sa o lo o laualuga ia ai ia mataupu tau upufai o Malo o i tulaga faale-va o Malo, o le tauofiaga lea masani a le Fono a Malo Aufaatasi, faaupuga po o le lea faasuafaina o le General Assembly. Malie. Ia, o lau faa-Samoa i ai e pei ona faaaogaina i a tatou faasalalauga, o le fono tele, o le General Assembly, e aofia uma i ai ia sui o Malo ia e avea ma sui auai o le United Nations. O le mea lea e o le taimi la lenei o le tausaga i le faaiuga o Setema, e usuia ai le fono lea e lua vaiaso, lea ua maea nei, maea ananafi i le Aso Gafua. Ia, ae e tofu sao uma i ai ia atunuu ia e 193, 193 ia member nations o le United Nations. Ia, lea sa tatou silasila ia ma faafofoga i saunoaga aloaia mai lea Malo ma lea Malo, e oo lava foi i si o tatou Malo i Samoa. Malie. Matagofie tulaga sa i ai e pei ona, atonu ua silasila i ai le mamalu o le tatou atunuu ma lau faafofoga. Moni. I le saunoaga a le Afioga i le Sui Palemia, o le sa fai ma sui, ia e fofogaina ia le lauga aloaia a le tatou Malo. Ia, ma e atonu o se tulaga e tatau ona faafiafiaina ai le tapuaiga a Samoa i le tulaga e pei ona molimauina i la lea saunoaga. Ou te le iloa pe sa e silasila i ai Murray, a o lau maitau, ia, se lauga saunia lelei, ia, matagofie foi i le fofogaina mai e le Afioga i le Sui Palemia, o le sa fai ma sui o le Palemia ma le Malo o Samoa ina ua folasia ia le finagalo o Samoa i luma o le Fono Aoao i le faaiuga o le vaiaso lea ua mavae atu nei. Ia, pei o lau maitau lena, ae e lelei lava foi ia o le ta talatalanoa i ai, ia a o faafofoga mai si o tatou atunuu i tulaga, atonu e toatele foi e le i maua le avanoa e maimoa pe silasila i ai, o lena ua i luga o le tatou upega o fesootaiga. Malie, malo faafetai lau Afioga Lauano e moni lelei. Ou te iloa e leai ma se isi o tatou e le o tatou tofu lagona uma i le matagofie, ia o le sao foi o le tatou Malo, ia lea sa fofogaina e le Sui Palemia, Honourable Toelupe Onesemo Poumulinuku, ia i le fonotaga lea, le Fono Tele a Malo Aufaatasi. Ia ma e pei ona e saunoa o se saunoaga ma se lauga na tapena lelei, ia na fofogaina foi. Ia, o le sao lea o le tatou Malo Samoa e pei ona e saunoa, ia i upufai faa-vao i Malo, ia e 193 Malo o lo o auai i totonu o le, o le fonotaga lea a le Malo Aufaatasi, ia po o le Faalapotopotoga lenei o le United Nations. Ia ma e maoae foi aua e tofu uma tatou ma le avanoa i so o se Malo le i totonu e faaleo ai ia se manatu ia i ni mataupu o lo o laualuga i lenei taimi ia i upufai o Malo, ia i tulaga o le siosiomaga, tulaga o taua, tulaga o fefaatauaiga, o tulaga tau tupe, o le puipuiga. E tele lava mataupu po o themes e, e tatou te maua mai i lauga a lea, lea a taitai ma lea taitai. Ia e pei o le avanoa foi lenei manaia foi ta te talatalanoa ai lau Afioga Lauano, i le taua o nei foi ituaiga lauga, ae aisea foi e taua ai le o o taitai i lea tausaga ma lea tausaga e faaali manatu mai ai foi. Ia ma o fea o taoto ai lauga nei, ia se finagalo aua e pei o le isi lea itu e tatau ona malamalama ai foi le tatou atunuu. O lea ua sasaa atu ai i i le, le tulaga o lo o tu ai Samoa i nisi o mataupu ma i, i lana foi faiga faavae po o polisi faava-o-Malo. Malo, e moni lelei, a faafofoga lelei i ai ma silasila i le saunoaga a le Malo o Samoa i lenei tausaga, ia, o lo o ave ai se tulaga very diplomatic ia le, ia le tapenaina o le gagana sa faaaoga i le saunoaga e momoli atu ai le mau a le Malo o Samoa, aemaise lava o mataupu ia e laualuga ai manatu o taitai ma faigamalo o le Pasefika, o mataupu ia po o faafitauli ia e mafua mai ona o suiga o le tau. O le matagofie ia o lau faalogologo i le tulaga e le, e le na o Samoa, ae ma le Pasefika. E faapena, so, so se, so se vaega lava e aafia ai ia le siosiomaga, ia o lo o tauave lava e Samoa, e le gata iā tatou Samoa, ae faapena ma le Pasefika atoa i faafitauli nei. O lo o taumafai la ia le Pasefika i se faiga e tosina mai ai atunuu tetele ia, o lea ua i ai lo tatou talitonuga i suesuega faasaienisi, o le atinae po o falegaosi mea o atunuu mauoloa nei e i ai Amelika ma Saina ma latou uma i Europa, ia e industrialized countries. Mali. O lea e mafua ai ona leaga le tau, ona o le oona o kasa ia e mafua mai i le gaosiga o latou oloa, lea e masua i le siosiomaga, ona tele ai lea o le afaina. Ia, o lo o soifua lelei latou ma milionea, ae paga lea, o tatou laiti i le Vasa Pasefika, ia, o lea lava e talai e le Pelesitene Amerika o se tala oleole po o se mea le sao ia le tulaga o faafitauli ia tatou te finau atu ai e mafua mai ona o le climate change. E le talitonu i ai latou aua e le masani ai, e le soifua i ni atunuu laiti e pei o tatou. Ia, Tuvalu i se faataitaiga. Ia, e le, ua silasila i ata, ia o latou foi ua mafai ona oo i ai i ia atumotu o le Pasefika. E matua matautia le mea ua i ai. O lea la, sa taua i se tasi o tatou polokalame, i le isi 50 tausaga ailoga e toe i ai se laueleele o totoe e silasila i ai nisi o si atunuu lea o Tuvalu. E pei o, o mafatiaga ogaoga ia, e le taitai malamalama i ai atunuu milionea. Ia pei la o le aoga lea o le fono, lea ua ta oo i le vaega lea, ona e faailoa atu ai i taitai o Malo ia, se se i alolofa ia. Malie. Fesoasoani mai iā matou i se tupe, e tau fai ai ni polokalame ma ni mea e puipui ai afaina ia ua amata ona aliali mai lea ua soifua ai nei. Aua o le talitonuga lea sa i ai i le 10 tausaga talu ai, ua na o se mea e talatalanoa i ai, ae e le i oo mai. A o le reality lea ua i ai e pei lava ona silafia Murray, Ia. o lea ua soifua ai tatou i le Pasefika i tulaga faaletonu o suiga o le tau. E le i teitei faia taligalu simā la ua i ai nei i Samoa. A, mafua, ua tele ina goto i lalo ma le iloa ia eleele sa i ai i aso ia, ia ona o suiga ia o le tau, a ua maualuga le siisii ae o le suatai, ona ua amata, ia pe ua leva ona melt, ia ma liu suavai ia, ia poloka aisa ia sa i le pole i Saute, ae faapea foi le pole i Matu, lea la ua sa, ua masaa mai ma sua mai le suavai lea, ma maualuga ai le tai. Ae taua ia te au le saunoaga a le Sui Palemia o Samoa i le tulaga lea, a talosaga atu tatou mativa i ni seleni mai ia latou, ona o mataupu ia, e fia tausaga o tatali, faigata ona maua mai se tali. Ae tau loa ni mea tau auupega o taua, e ui e pei lava o le emo o le mata. Aua foi e maua ai a latou tupe, o le production o mea o weapons, ia e faaaoga i taua ia taitaiga o Ukraine ma Rusia. Ia la e ua lau atu i ai auupega a atunuu ia o le NATO e fesoasoani ia Ukraine. Ia, ma tele ai lava tupe a a Malo ia. E faapea foi la ia atunuu la e lagolago ia Rusia latou aua e le fai fua. Ia, e pei o le, o le, o le tulaga taua lena, a le, e pei la ua ta talanoa i le saunoaga aloaia a le Malo o Samoa, lea ua momoli atu manaoga o si o tatou atunuu i se tulaga talafeagai, faaaloalo, ia i tulaga faale-va o Malo, Ia au ia, o se saunoaga matagofie tele ia ua folasia i le tatou atunuu ia i le Fono Tele a Malo Aufaatasi i lenei tausaga tatou talosia, ia o le a faapena ona lagona foi e isi taitai o Malo ia ma auala mai ai se fesoasoani, aua e pei o le agaga autu lava lena. E tatou te le fia misa i isi taitai o Malo, aua e leai so tatou malosi foi lenei po o se isi mea tatou te faalagolago i ai. Ae o Samoa lava ia ma lana foreign policy, e taua tatou o le non-aligned country, ia po o se tasi o atunuu o le faalapotopotoga foi lea e le au i sisifo pe sasae, ia ae pei e taumafai lava tatou i se tulaga tumaoti e momoli atu ai o tatou manao. Malie. Ioe, e pei, ia, pei o se, o se maitau lena i ai i le saunoaga foi a le tatou Malo i New York i lenei vaea, faaiuga o le vaiaso ua mavae atu. Manaia lau Afioga Lauano. O ituaiga lauga faapea lau Afioga e tele se taimi e tapena ai ia vailaina, palafakalafa, ia ma faaupuga o le gagana e pei ona e saunoa. Ia faafetai foi i le Matagaluega o le Va i Fafo, le Ofisa Sili ma le Pulega ma i latou na galulue. Ia faapena foi ma le tatou Ambasa lea, manaia o le ata lea e vaavaai atu ai, ia le tatou delegation, le tatou auusufono lea na i ai. Ia i latou ia na fitaituga i le tau taumafai mai o le, o le, o le a foi, o le lauga lea a Samoa, ia aua o le sao lea a lo tatou Malo, ia i upufai o Malo i le Malo Aufaatasi, ia pei ona e saunoa ai, ia o lea ua momoli le tatou savali, ia ma o le agaga faafetai lena ma le agaga fiafia. Ia pei o Samoa e pei e moni ai lau saunoaga, e tu lava i le va i le tele o mataupu ia e ono tutupu mai. Mo'i lelei lava. E momoli lava foi le faamalo i le Faauluuluga o le Matagaluega o le Foreign Affairs po o le Va i Fafo ma Fefaatauaiga a Samoa, Afioga ia Peseta Noumea Simi, ia, ma lona ofisa, aua e pei lava ona silafia Murray, o mataupu nei, ia, o tapenaga ia a le tatou Matagaluega lea. E pei o le Matagaluega tonu lea e feagai ma mataupu ia tau i le va i fafo, o le va feagai ma isi Malo o le lalolagi. O i ina la e tapenaina ia saunoaga autu nei, po o ai lava le Palemia, po o ai le sui o le tatou atunuu, e mautinoa lava e i ai le speech ua uma ona tapena. E ui lava la ina puupuu le taimi talu ona faatautoina ia le faigamalo, ae o lona uiga na iloa lava i le taimi o le aso o le faatautoina o le Malo, e le malaga le Palemia. O lona uiga la, ona tuusao loa la lea o tapenaga la ia e tapena atu lava i lotoifale, a o le i malaga pe le i masii atu i New York le usugafono, ua leva ona uma ona feiloai ma le Sui Palemia ma tuu i ai le kopi o le speech ia ma tulaga uma. O le, o le sao la lena o le Matagaluega, e le i faapea se galuega se toatasi. Pei lava ona silafia foi ia e le mamalu ua oo i ai i ia ituaiga o galuega, ia pei o le matafaioi lea a le Foreign Affairs latou, o lo o i ai le aufaigaluega ua uma ona aoaoina lelei i tulaga la ia o, o mea o mataupu tau va o Malo. Ia e tapena lava la i ai le tatou speech e tusa o le foreign policy a Samoa, ia po o le faiga faavae a lo tatou atunuu sa sau ai seia oo mai i le aso. Ia, e pei lava o tulaga na, o le, o le, mai lea taimi i lea taimi, ia e mafai ona fesuiai, po o ai le Minisita e tulai mai e tauaveina foreign affairs po o foreign relations o se atunuu, ia pei o i ina e sau ai mai i le Kapeneta ia se tulaga foi pe a faapea e fia sui ia le foreign policy a le atunuu. Ae o lea ou te talanoa atu Murray i le tulaga sa sau ai talu ona tutoatasi Samoa, Mali. o le e non-aligned lava le tatou foreign policy. Mali. Tatou te taumafai e a foi e tu pea tatou i le va, ae e le faapea e au i o ma i, ina ia, ona o le tulaga la na i ai mafuaaga tetele e le mafai ai ona tatou au i se isi itu, ae pei o le tulaga la lena, ae o le tapenaina o le saunoaga latou ia o le, o le, o le Ofisa o le Foreign Affairs, ia ae pei o le, o le suiga lea ua i ai i nei ona po foi pei ona tatou molimauina i le tauaofiaga, e masalo o lea e manatua ia le, ia le saunoaga a le Pelesitene Amerika, Ia. o Donald Trump, Mali. lea na ia faitioina ai, ua alu alu le, le a foi le speech a Donald Trump, pe ia le masini lea e tau o le teleprompter. Ia. E, o, o le masini lea, e le iloa atu e le camera. Mali. E tai pei o le, le faaaoga foi e, e i latou e faigaluega i TV, e faitau mai ai le news. Ia, mali. O la e silasila latou i upu. Ae tatou te le o iloa po o le tatou te silasila atu le aumaimoa, o le alii faitau news po o le tamaitai faitau news. Ae o la e pei ua tauloto ia, ae leai, o la e, o la e faitau. Faitau le lau. Ae o le faaaogaina la o le masini lea, lea la e faaaoga foi i totonu o le United Nations ia ana tauaofiaga. Lea la e, ou te le iloa pe na tape e se isi i le taimi o le lauga a Donald Trump. Lea na matua faitio ai lava le toeaina. O, na oo lea ina, ina, ina faapea, e ua lelei foi le pe, o lea la la fai lau lauga i le mea ou te loto i ai. Masalo lea iloa ai le molimau, o upu na na faaaoga e Donald Trump. Ia. Ina ua pe la le masini lea, le sa tatau ona silasila ai i upu o lana sa, speech sa saunia foi e le latou Minisita ma le latou Matagaluega o le Va i Fafo ma Fefaatauaiga. Ae, ia, ae o le saunoaga a Samoa ia, leai ma se mea na faaletonu, la sa silasila i ai, silasila i le isi itu, silasila i le isi itu le Afioga i le Minisita. I upu la aua e pe le isi mea, a alu ifo le isi mea, e le iloa e se isi, e pei o la e tatou te faapea tatou, a e ua tauloto atoa e le Minisita ia le, ia le, ia le speech, ae le o le tulaga lena. Ae o masini na la e faaaoga e fesoasoani ai. E pei o le uiga lea o lau tala Murray, o se, o se a foi saunoaga matagofie ia le delivery i lenei tusaga, a foi mo'i o le gagana ese, ia ae maeu loa foi le tapena o le Matagaluega, ia aemaise lava le Afioga i le Minisita. E i ai le taimi a foi na faa-Samoa ai pe sa faaaoga le tatou gagana Samoa i totonu o le fono lea i le taimi tonu lava lea. Ia, Sa ou i ai la i New York i le taimi lea a o Palemia le Afioga i le Aloalii ia Vaai Kolone. Ia, ia. Ioe. Na faa-Samoa. E avatu la le speech, o la e ou te i ai i o i nai mataupu foi sa malaga ai i le United Nations. E fai si umi, ia, silafia foi e, e faatapulaa taimi. Ia, ia. Pe 13 ea minute le umi e tatau le max. Ia, ae talu ai la, o le speech a Samoa na faa-Peretania, ona taumafai lea e faaliliu i le faa-Samoa, ia, mo le afioga foi i le Palemia i lena ono po e fai ai lana saunoaga i le tatou gagana. Mali. Ia, e tele lava foi se taimi na alu ai o le a foi o maua ma Poloma, se i tulou a foi o le sui lena o le Foreign Affairs, sa matou i ai ina, e tau faapuupuu i lalo. Leai, e tau faapuupuu ina ia meet le timeline. Ioe. Ia, a, na, na oo lea ina ua, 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 e toeitiiti uma lena po a o taeao le speech, a, o, o taumafai e, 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 e sui, a, ina ia, ia, na oo la i le taimi na saunoa ai Vaai, ona alu lea o, o ai foi o, o ai foi o vaasatia ia le suafa foi o, o le uso i tulou ia, le susuga ia Poloma a o failautusi o le, o le a foi o le Kapeneta i na taimi, a. Na alu lea i luga i le, i le a foi, Booth. I le booth, e a foi e ensure, o la e, a, i le taimi lea e sau ai, aua e sau ai i le faa-Samoa le, a. E faaliliu la ia. Ioe, e tusa la o ia le a foi e voice ina le faapalagi, a, o foi mo, mo usugafono e, a o le sa, a le faa-Samoa lava, na saunoa i ai le Afioga ia Vaai. Manaia. A, e pei la, o le, o le uiga lea o lau tala, ia o na ono po e leai ni i teleprompters, a, e faitau lava i le pepa i le sikoiga. Malie. Ia, atonu o manatua foi e lau matua sa i ai na ono po i Samoa, na, na sau live a, a, sa o lifo, a le taimi na o galue ai i le United Nations, ia se tasi o alo Samoa mai Aukilani, o le susuga ia Lelei le Laulu. A, sa i totonu la o le ofisa lea e ta'u o le Information Department o le United Nations, ona mafai ai lea ona ma organise ina le sau live o le saunoaga a le Afioga a Vaai, a o la e kiliva i New York i le taimi lena. A, ia, e pei o, a, o la'u lea molimau i le tulaga lea, e saga faamanino ai le tulaga lea na ta talanoa nei ai i le tapenaina o le saunoaga autu. A, e o atu lava la ia, ia le usugafono i lena taimi, ma avatu ia le speech ua uma ona tapena i le gagana Peretania faapea ma le gagana Samoa. Pau le ma galuega na fai i ai ma Vaa Satia, o le faapuupuu o le faa-Samoa ina ia mautinoa e uma ona saunoa i ai le Afioga i le Palemia i le taimi e atofaina ia e pei ona allocate mai mo le usugafono a tatou. Ia, a o lenei usugafono i lau matau, matagofie tele, matua ma, matagofie ia le saunoaga a le Sui Palemia, ia aemaise lava foi le speech atoa i lau faalogologo. Malo faafetai lau Afioga Lauano, manaia foi o lea ua e faasoa foi ia i se taimi ia na i ai foi lau Afioga ia i totonu o Malo Aufaatasi. Ia a o le taimi tonu foi lea o lo o Palemia ia le Afioga i le Aloalii ia Vaai Kolone. Manaia foi ia o lea e te talanoa foi i le mataupu nei, ia a na i ai foi i le vaitau lea, ia i se taimi foi o se fonotaga faapea fono tele, ia Malo Aufaatasi. Ia e manaia foi, ia o se tala faasolopito foi la i lou soifua tautua ia lau Afioga Lauano, ia e manaia tele ia, ia nisi o, o, o a foi o, o faasoa e ono maua mai ai, ia aua le agai i luma ia o le polokiki ma upufai o lo o tatou i ai. A o le afioga ia Donald Trump le President, ia e pei le tatou vaavaai atu foi lea, ia pei o ni mea foi e faafuasei ona tutupu. Ia a o le isi silasila faa upufai o Malo pe faapolokiki i le matau, ia pei o ni stunt foi ia po o ni mea na, na faia foi lea, ia ou te iloa po o le a se faa-Samoaina, a o ni mea na fai, ia pei e i ai se feau o taumoli. E i ai foi le taimi na tau sau si President e agai i luga ia i vaega foi e agai ai i luga i le nofoaga e agai i ai, ia po o le escalator. Ia ae sau foi pe faaletonu ua le mafai ona agai i luga. Ia pei e sau e fai lana, lana lauga ma lana saunoaga, ia ua faaletonu ai foi masini. Ia, lea la na, na alu ai loa na o ia i ana lava upu ma, ma ona lava manatu. Ia, a lea la e pei o matau atu foi, ia pei o se feau o lo o tau momoli i se President. Ia i Malo Aufaatasi ia na i ai. E moi, e, e pei ona silasila i ai, a foi, ia, o mea lava ia o, o polokiki lava i totonu ia o Malo Aufaatasi. Malie. A, e, e, manatua foi, o le, o le, o le United Nations, o le fono a le lalolagi. A, A o lea e fai soo lava e le Pelesitene Amerika ia, ia lafoga ma faaupuga e foliga e pei e sifi Amerika i le lalolagi. A, lea na iu ina nofo ma otegia se i tulou ia le United Nations ma le faaletonu. E muamua la le faaletonu o le pe o le masini lea, le teleprompter lea e fai ai lauga. Ia toe tape le tagata ma le escalator lea e alu ai, a i lou masalosalo. Ia, o nai mea uma a, e tau atu ai ia Trump, a e leai e le pule Amerika i le United Nations. A, lea foi sa taua i nisi o tatou polokalame, a foi atugaluga o lo o i ai, pe faamata, a, pe o le polokalame talu ai nei, o le, a foi o, o le lalolagi i fafo, a, O le fesili lea e faatulai mai, pe faamata e afaina ai ia galuega fai a le United Nations ma lana budget, pe a withdraw, pe a tuumuli ese mai le Malo o Amerika mai le toe auai i totonu o le UN. O le taimi nei e 7 ia faalapotopotoga a le United Nations lea ua ua le o toe i ai Amerika. E aofia ai le WHO ia ma le tele o isi. O la ua aveese mai, ua le o toe avea ma sui, ua le o toe i ai sona sao tautupe e ave i ai. Ia, peitai, o lea lava e avea ia le Malo o Amerika ma sui aloaia o le 193 o Malo o le lalolagi ia e avea ma sui po o member state o le United Nations i le taimi nei, ona o la e lava e malamalama Donald Trump e taua ia le faalapotopotoga lenei. A silasila foi i ai i le i le nofoaga lea e tu ai i i luga o le vai, ia le nofoaga tutotonu o le UN. Ia, nisi foi ua oo i ai foi ma silasila i ai Murray, i mea o polokiki lava faa, e le gata i le mea faa-Amerika lava latou, a o mea faa le va ia o Malo. O le, e faafesagai ma le, ma le main door e ulufale ai i totonu, po o le main entrance i totonu o Malo Aufaatasi, e i ai le, le driveway lea e alu i lalo o le car park ma alu i luga. A o le isi ituala, e i ai le fale tele lava lena ae matilatila ai lava ma le faaupuga o le Boy Scouts of America. I, i. O le foi o le pei o le Ia, o le mea la e malie, i polokiki lava foi ia faa-Amerika, fai mai le faaupuga, e leai ni Boy Scouts o i ai. O i ina la i ai le, le FBI, ia ma sipai uma a Amerika ia e maka ia, ia, ia tagata e ulufale ma ulufafo mai i totonu o Malo Aufaatasi. Aua o le, o Malo Aufaatasi, o le, o le headquarters lea o Malo, e kai foliga i le mea la i ai le Vatican i Roma. E pei o, pei o se isi atunuu i totonu o se isi atunuu. E matua malupuipuia, ona la e pei ona ou fai atu, e le, e moi la e tu i Amerika, ae le, e le pule ai Amerika i le United Nations. O le, o le faalapotopotoga a le lalolagi atoa. Ia, ae e le tuua ai lava ia polokiki ia la na la e fia iloa e Amerika po ia tagata ia e o i totonu ma omai i fafo ma mea uma. Ae, ia lea foi sa tatou silasila i le polokaina o le auala, o lea la, lea la alu atu le alii Pelesitene o Amerika e fai lana lauga, ae faaletonu ai le Pelesitene o Falani. Ia lea foi e oo ia Vaovasa, le tatou Minisita o le Va i Fafo na aafia ai i le poloka lea o le auala. Aua, ia, o polokiki lava foi ma, ma tulaga e tau atu ai, pei e sifi Amerika. Ae leai o la e, o se tasi o Malo e faatasi i le 193 e e i totonu. Ia, ma, o lelei lau Afioga Lauano. A o tai pea le fonotaga lea Malo Faatasi manaia aua e felatatai ia mataupu nei. Lea na e taua i se taimi ua sola ia saunoaga foi ma lauga a taitai a tatou Pasefika ia na na i ai i Fiti, ia o Palau, Nauru ma le Atu Solomona. A lea e i ai foi ma le talosaga lea na ave ia po o le a, se faatu a Ausetalia lau Afioga Lauano. Ia. E tatou te, i le faaitu lea a tatou i le Pasefika, e latou te faatautai ai le fonotaga foi lea, fono tele lea mo le suiga o le tau, le COP31. Ia o lea e matau atu i nisi o saunoaga ma lauga na toe tatao atu e tatou taitai a Pasefika, le mau lava lea, manaia le aumai a tatou i Ausetalia, ia oo mai i le faaitulagi lenei ia o lo o aafia tele i le mataupu lea o le suiga o le tau. Ia lea e matau atu o Take ia po o Turkey lea le isi atunuu, ia po o le isi Malo o lea e mananao foi latou, ia e avatu ia latou e fai. O lea e matau atu la, e pei ona te ua i ai ni, ni avanoa foi ia, e la te faafoeina ai faatasi ia le, le fonotaga lea, ia ae faaui mai lalo i polokalame foi pei o le ANZAC, lea ua i ai ia galuega a Niu Sila, Ausetalia ma, ma Turkey i le taimi lava lenei. Ia e pei e manaia le mau lea aumai a Ausetalia, ia oo mai ai se i se i omai foi ia, ia malo atu i, i le faaitu nei a tatou, ia silasila i suiga o le tau ma aafiaga ia e i ai. Mo'i lelei, ia e pei o le tulaga lena, e sao le, ia le saunoaga Murray, o le o lagolago malosi lava e si o tatou atunuu po o le usugafono a Samoa, ia le faamoemoe lea o Ausetalia. faapea foi ma isi usugafono uma a le Pasefika. Malie. Ia, ae paga lea, e le lava tatou, e le lava le tatou fuainumera e fulisia ai se palota. Malie. Ae, ia, o polokiki lava o mea faa upufai o le va o Malo, auā e i ai ia penefiti pe a host e se atunuu se, ia se fono. Malie. Faamanuiaga tau tupe uma e fia piliona e alu atu, aemaise lava fono tetele nei. Ae e talafeagai le finau a Ausetalia, e lelei le aumai i le tatou itulagi ma omai la i ai latou e silasila i ai. Aua e pei lava ona taua i le amataga i le ta faasoa, o le mea lea e tupu, e na o le, o la e faapea Amerika ia ma Europa, ai o le Pasefika ia, e pei e pei e faaletaua tatou. Tiga lava na silasila mai i ata ia ua goto ifo i lalo, lea nuu ma lea nuu. Ae le. Ia, ae faale worry lava i ai latou ia, aua o la e mautu o latou nuu. Malie. E leai ni faafitauli e pei o mea ia e feagai nei ma tatou. A o le finau la ma le mau a Ausetalia, aumai la le fono e fai i inei, i lenei itulagi ona outou malaga mai lea i ai. Aua e tele foi tamai motu a Ausetalia latou la ua goto ifo i lalo, afaina le latou reef umi foi lele i le lalolagi atoa po o le aau. Ia, ae le mafai lava ona, aua seiloga lava ua E i ai le upu foi lea i le, mai le Tusi Paia i le, i le a foi, ia Toma le talitonu. Seiloga ua vaai ma tago i se faailoga. Atonu o le, o le finauga lena lea e manao ai Ausetalia, aumai la le fono, ona outou silasila la lea pe a outou malaga mai i le mau faafitauli lava lea e feagai nei, aua e pei o Ausetalia lea ua faatamā faatinā ai nai atunuu laiti o le Pasefika i mataupu lava nei. Lea foi sa taua i se tasi o tatou polokalame, ia le polokalame lea ua i ai i Ausetalia, ua tatala ai avanoa mo tagata o Tuvalu. Faanofoina. E o atu e nofo mau ai i o i Ausetalia. Ia ona la, o mafuaaga ia o suiga ua aafia ai, suiga o le tau. O le atunuu muamua lea o le lalolagi ua tatala ia ona tuaoi mo nisi tagata ona o faafitauli e mafua i suiga o le tau o Ausetalia. Ioe. Malo. Ia, ae masalo se i vavae foi le faafofoga mai le tatou atunuu, ia ona toe faaauau atu ai lea o le tatou tala, Murray. I le toe faaauauina la o le tatou polokalame lenei, mataupu tau i upufai o Malo. Ia, e pei o se vaaiga lena i lenei vaiaso i Malo Aufaatasi, ia, ma le fono tele foi lea ua maea nei, ia, ma ua tele lava foi ina toe taliu i o latou atunuu ia usugafono eseese sa auai. Ae atonu o se tasi o mataupu, Murray, mo le silafia foi mamalu o si o tatou atunuu i Niu Sila nei, ia o lea ua matau atu i lenei vaiaso a o feagai i tatou ma tatou faiga palota po o faiga filifiliga mo po o tatou local elections. Ia, o lea ua faailoa mai e le faigamalo lea o lo o tu nei i le foe, o le a silasila totoa ia le Malo i se fuafuaga e faapea e tuuina atu i le Komisi foi lenei o Faiga Palota po o le Electoral Commission lea e feagai ma faiga palota tetele o le o le Palemene po o tofiga o sui usufono o le Palemene. O lea la o le a taumafai le Malo lea e i ai nei e sailiili, ia pe ua talafeagai ma tatau ona tuu i ai le Komisi lea le pulega ma le faafoeina atoa lava foi o tatou faiga palota ia faalotoifale, faaitumalo, local elections. E pei o le faaupuga lea e aumai, e moomia se taimi e faapea ona silasila totoa ai i ai, aua e le faigofie. Ae pei o le mafuaaga ua ala ai ona laga lenei mataupu e pei ona taua foi i se tasi o tatou polokalame ua sola. Ia ona o nai faafitauli ia o lo o aliali mai pea. E le ni faafitauli fou, ae o le faafitauli lea lata mai nei, o itumalo e tolu ia ua le i aofia ai ia profiles o sui o tagata Māori, po o wards o Māori, i i pepa aloaia foi nei po o pamphlets ia e lolomi ai ata ma faamatalaga o sui tauva o i South Wairarapa, Whanganui ma Ōpōtiki, ia pei o itumalo Māori ia ua misi e le i aofia ai ia suafa o sui tauva Māori. Mālie. Ia, manatua la, o lea ua matua faitio ai lava foi tagata Māori i se faiga le talafeagai. Ae pei la o le, o lea la ua toe aumai ai e le faigamalo, ia tatou talosia, ae pe o le a lava le mea e i ai, ia, ou te le iloa i ai, ae pei atonu ua talafeagai foi ona toe silasila i ai i le tulaga, aua e pei lava ona silafia Murray, o palota ia tatou te feagai nei, local elections, e tofu lava le council ia ma le latou latou a foi ofisa palota e faia, e faia e le council le latou le latou palota. Malie. Ia pei o le faaupuga lautele lena. Ae o le reality lea e i ai, o lea e aliali mai, e i ai kamupani i tua, Lea la e. Ia latou te faafoeina. Ia o lona uiga, e le o manino mai foi a o lau masalosalo, ia faapea e leai se mea e fai fua. O lona uiga o le fia miliona lea e milionea ai na kamupani i le faatinoina o palota nei. Ia, ae talosia la o le a i ai se suiga. Ae e le faapea o le a faapea o le, o lea ua aumai le faaupuga, ia ona faapea lea o le a fai ai i le tausaga fou po o le isi palota. Ae leai o le faaupuga lea e aumai, e a foi o le a silasila totoa i ai. Careful consideration and time, o mea ia o le a manaomia. O lona uiga la, e umi sina taimi, ia e le taumate foi i lau masalosalo, e fesiligia foi le mamalu o le atunuu, tatou, le community, tatou o tagata palota, i ni o tatou manatu pe fai pe a. O lona uiga la, pei ua vave ona tata oo i ai ona o le ua tupu mai. Se e lelei lava le tatou silasila totoa i ai. O le a le taimi e faailoa mai ai e moomia ia sou finagalo? Ia, o le tatou avanoa lea i lou iloa. Faaali manatu ai. Tatou taumafai e ave i ai o tatou manatu. I se tulaga a le tusitusia, ia pe oo i ai e saunoa i ai, a mea la o matou e faapea ma faapea le mea matou te manatu e tatau ona fai. Malo faafetai lau Afioga Lauano. O le isi vaega manaia i le aumai i lalo o le Ofisa lea o le Komisi o Faiga Palota, aua o latou foi lea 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 fitaituga i le lauliliuina o le lola palota a. Moi, Ia, moi. Tusa la i le, o lea pei o le isi galuega o le faatinoina o le palota lea e fai e puleganuu. Ia, a o lola palota lea e fai ai palota, o i latou i le general roll, ia po o le lola lea faalauaitele, ma le lola Māori, o lea i lalo pea o le Komisi o Faiga Palota lola nei. O le vaega lea na e saunoa ai i tapenaga ia e tatau na ave ai faamaumauga o sui tauva. It's a legal requirements la e i ai i lalo o le Tulafono ia le faailoa. Ia pei o lea le mulimulitaia o le isi la na popolega. Ia o lea ua toe faitioina ai ia nisi o kamupani e faakonekarate e aumai e faatinoina faiga palota faalotoifale. Ia ae pei e manaia o se tulaga lelei. Ia lea la tatou mataituina, ia se taimi o le lumanai, ia ono aumai ai. Ia a o mea sili lea ua faamatala mai o lo o silasila ai le faigamalo o lo o tu nei i le taimi lenei. Ia ou te iloa le faiga palota fou a tatou le tausaga fou o lo o lumanai nei, ia o ai lava le Malo e tulai mai, o le a latou silasila totoa ai pea ia i nei suiga aua le agai i luma. Ia a o lo o tatou i le vaiaso lenei, vaiaso fou e taualuga ai faiga palota faalotoifale. Ia a mataitu atu lau Afioga Lauano, ia ua tele ai latou lea ua faatino a latou palota. Ia e i ai daily returns ia e aumai i luga o upega tafailagi a puleganuu. Ia o le aso lava ma tuu i luga, ia fia fuainumera i latou na palota i luga la o upega tafailagi a le Porirua City Council. O lo o i ai daily returns o palota ia ua tauaao maua i totonu o, ia o se ata faanoanoa i le taimi lenei, o lea e matau atu, e le i toatele ai latou. Ia o le fautuaga lena e manaia, ia afai o na e ia te oe lau pepa palota i le taimi lenei, faatumu ia ma momoli i totonu o se pusa palota lau Afioga Lauano. Mo'i lelei lava. E, o le, ia, le toe tasi le vaiaso, aua o le aso 11, a, le e muta ai le palota ia o lo o faagasolo. Ia, ae o le tasi lena faafitauli i lau matau, a, ona o le faaaoga o le meli. Atonu, ia, na o nai masalosaloga. Pe atonu o se tasi lea o vaega e ala ai ona le tele ni pepa palota e toe foi. O le uma foi ona faatumu, ia, ae toe ave e lafo i le meli. Ia, pe o le a lava le faiga, ia, ae i lou masalosalo, atonu o se tasi lea o mafuaaga o le lē palota o nisi, ia, le faaaogaina le avanoa, ia, ona o le augata se i tulou, ia, e faatumu ma toe lafo i le meli. O le isi faafitauli, Murray, i lau maitau i ai i le system lea i ai, e eseese lava ia councils, o isi pulega o lo o faaaoga le FPP, ia po o le e muamua pe tele ana palota o le tagata lena e malo, ia o isi foi, ia o le STV. Ia pei o se tasi foi lena vaega i lau maitau e ono le fiafia ai nisi e fai a latou palota. Ia ae pei o le matou faamanatu i le mamalu o le tatou atunuu a maua lenei avanoa, pei lava ona talanoa soo foi ma faamanatu atu, ia e lelei lava le tatou onosai e faaali o tatou lagona e auala ia i le taumafai e faatumu palota ma toe faafoi i le meli, a o le i tapuni ia le tatou avanoa. E a foi o lea e o la e i ai foi le taimi lea e le mafai ai ona toe lafo i le meli, Murray, a? Tusa o le aso 7. I, ia, oo atu i le aso 7, ia ua o le tea o le aso 7 e le mafai ona toe momoli totonu o le faaaoga le pusa meli. Ia ae lona uiga e te tau aao loa i pusa palota pe te alu i le pulega nuu. Lau Afioga Lauano e i ai fuainumera ia ou te fia faailoa atu i le taimi lenei mo Porirua lava latou ia. Tagata palota mo Porirua i le tausaga lenei 43,000 ma le 32 tagata palota. Ae oo mai le aso ananafi le aso 30 o Setema, na o le 5,817 i latou ua palota. Sure. Na o le 13.52% lea ua palota nei ia Porirua latou ia. Ia lea la ua toe tasi le vaiaso taualuga le faiga palota. A tatou oo mai nei ia Onepoto le tele ai sui, o i latou e tatau ona palota ai e 21,000. Ia, ae i faamaumauga ia e i ai i luga o lupega tafailagi mai le aso ananafi, na o le 2,426 tagata palota. Ia, na o le 11.5%. O fuainumera faanoanoa na lea pei ona ou taua. Lona uiga, e le o o tagata e palota faatinoina, a o lea ua silia nei mai le aso 9 o Setema na amata momoli ai ia pepa palota i tua. Ia o le fuainumera na, na o le 5,000 ma ona tupu i inei ia Porirua ia. Ia, ae 43,000 ma ona tupu e tatau ona palota. Ia o ata na ia i low voter turnouts ia i le taimi nei, le isi la lea tulaga. Ia pei e manaia ua taua atu ai, o na i luga o le upega tafailagi a Porirua, ou te le o iloa i isi pulega nuu pe latou te publish ina ia latou daily returns i o palota lea ua taunuu mai. Taua ia o fuainumera ia e pei ona saunoa Murray, ia, ma e tatou talosia o lo o faafofoga mai ia le tatou atunuu e alaala i Porirua e le i faia a outou palota, ia, o fuainumera na. E moni lava foi e le matua toatele naua ia le aofaiga o tatou Samoa, ae e mautinoa lava e tele ia o le aoga pe a tatou palota uma. Ia, ae o se tulaga pau tele i lau maitau. Afai o le faiga lea pe a uma nei le aso 11 o Oketopa, o lona uiga o se palota pito maoae lea le maualalo o le aofaiga o tagata ua palota i Porirua. Ae ou te lagona o lo o faapena foi isi pulega, a Wellington ma le Hutt Valley latou ia le Hutt City e faasolo atu i Upper Hutt. O lo o available foi ma maua mai le faamatalaga ma le information atoa lenei. Ia, pau lava le mea, o le oo i ai i totonu o latou upega o fesootaiga, ia, ma silasila i ai i lea aso ma lea aso. Ae e leai lava ma se aoga pe a pe afai na o le tatou maimoa ma silasila i ai ae le faia le palota. Malie. E pei o le matou ia fautuaga, se faaaoga le tatou aiatatau, faaaoga ia lo tatou avanoa. E i ai ia alo ma tama fanau o si o tatou atunuu o lo o taumafai i tofiga i totonu o pulega nei, ia, ma e tatou talosia o le a maua so latou avanoa, ia, e faapea ona momoli atu ai outou finagalo, ia, ma ni o tatou lagona i faigatonu nei, auā e tele lava le aafia ai o lo outou soifua ma lo matou ola i nuu ma aai ia ua tatou i ai. E le faapea e feoloolo le fono a le Palemene, a, nai lo o tatou fonotaga ia, tele tele le afaina i lo outou soifua ma i lea aso ma lea aso i pulega ma faaiuga e fai i a tatou City Councils ia e tatou te alaala ma nonofo ai ia i so o se vaega lava o Niu Sila. E pei o le taua lena o nei mea. Malie, lau Afioga Lauano e moni lelei. Ia tatou mataitu pea. Ia la taumafai foi ia e toe logologo puialii pea le tatou atunuu i nai vaiaso, i nai aso o lo totoe. Ia, a o le vaiaso fou e tauluga ai ia palota faalotoifale. Lau Afioga Lauano a tauluga ai le ta polokalame i lenei taeao, o lea ua laualuga foi ia tulaga o le faasisilaga a le a le Malo o Niu Sila latou ia aua o lea na, na fai foi le saunoaga a Vavasa Manaia Winston Peters i le Aso Toonai. Ia ma lea na talatalanoa i le vaiaso na tea nei, po o fea la tu ai Niu Sila i le mataupu lenei ia Isaraelu ma le amanaiaina po o le faatulaiina lea o se o se, se Malo ai o Palesitina. Ia lea la ua lauliliu foi ia le finagalo ia o Niu Sila, ia e aumai foi le faasoa ia a Niu Sila latou ia i lea foi tulaga. E i ai le tatou fesili lea na oo mai lau Afioga Lauano i le tatou foi faasoa i le vaiaso na tea nei, i se eseesega o Isaraelu i aso ua mavae, Isaraelu Tusi Paia ma le Isaraelu i le taimi lenei, ia i taitaiga o lo o i ai nei. Ia aemaise foi la ia le vaega foi lea lea ua i ai nei i le aso ananafi ia le faasoa a le President United States ia Donald Trump ia ma Benjamin Netanyahu i se tulaga o se ni tuutuuga e ono i ai mo le filemu lea e faaataata mai ia i le i le agai atu i le lumanai. Mo'i, e pei o le tasi lea vaega matautia foi ua tatou maua i lenei vaiaso, o le mea o le fuafuaga lea mo se filemu a Donald Trump ma le Palemia Isaraelu o Netanyahu. O lea ua faailoa mai, o le e 20 le aofai o maga o le o le fuafuaga po o le plan. Malie. Ae o le autū lava, e i ai se komisi o le a filifilia, ae a foi lenei e faauluulu la ia Donald Trump. Malie. E faapea o latou ia o le a feagai ma le tausiga o le plan po o le fuafuaga lenei, ia, mo se filemu ma taofia ai le taua o lo o faia nei i Gaza. O lea la, ua uma ona io i ai Isaraelu i le i le faasilasilaga lea na tuuina mai ananafi, o lea ua ioe le Malo o Isaraelu i le plan lea a Donald Trump mo se filemu ma taofia le taua. Ia, a lea ua tuu atu i o i Palesitina, ia mo so latou finagalo. Pei la o lea e faatali nei la, po o le a se tali mai a tagata Palesitina, ia manatua foi e i ai le faigamalo a Palesitina, lea e tau o le o le foi o le PLO, Palestine Liberation Organization, o le latou pulega lea. E ese ai la le Hamas lea e pule i Gaza, o le ala lea o le saga umi o le taua. Ia, ona o le involvement o le, o le po o le aafia ai o le faalapotopotoga lea e manatu Isaraelu o le Hamas, o se faalapotopotoga o tagata faatupu faalavelave, fasioti tagata se i tulou. Ia, o i ina la po o latou na e pulea ia le vaega lea o Gaza. Ia, a o lea la ua faaali mai nei la le plan, talia e Isaraelu, o lo o talia se manatu o Palesitina, ia tatou talosia, o le a uma ai le taua ma vaaiga matautia ia tatou te molimauina nei. Lea lava e folafola mai lava e le Palemia ma le Taitai o Isaraelu, afai, aua o le tuutuuga o le autu lea e i ai, e le toe aafia le Hamas i se faigamalo a tagata Palesitina. O le manao lea o Amerika faapea ma Isaraelu, lea la ua faatulaga ai le polokalame lea. A lea fai mai Isaraelu, afai e le talia e Palesitina, e leai la, faamalie atu ia Donald Trump, o le a faaauau lava e Isaraelu ia lona faamoemoe e matua soli pala ia le Hamas. Ia lea ua tatou vaai i ai, e laitiiti lava si vaega o Hamas o lo o totoe, ua uma ona nuti i lalo e Isaraelu i ana osofaiga, ia fale tetele, ia ma nofoaga e mafai ona nonofo ai ni tagata i lea vaega o le o le foi o Sasae tutotonu. Ia, e pei o le tulaga tonu lava lena. Manatua, o, ia, o faafitauli tuai lava nei mai anamua lea lava e tauave. Le va lea o tagata Iutaia, ia, ma tagata Palesitina. Ia, e historical. E pei o le silafia foi tala o le Tusi Paia, lea tatou te malamalama i ai, i sootaga ia o Palesitina ma Isaraelu. Ia, e pei o le, ia ae, o le ituaiga talitonuga ia faalelotu e faaaoga le auupega ia ma isi tulaga e faataunuu ai o latou talitonuga. Ia, o se mea e matautia e fou iā tatou, e tatou te le masani ai, aua e le faapena, e le faapea ia ni tulaga e aliali mai i si o tatou atunuu. Ia, lea ua saga tatou vaaia pea nei uiga, o le faaupuga ma le talitonuga e mafuli i ai tatou, a o Isaraelu o le nuu o le Alii, e pei lava ona fai mai le Tusi Paia. Ia, ae o le fesili, e faapea la o se nuu o le Alii ona faataga ai lea ona fasiotia isi tagata? Pei o le mea lena o lo o ua feteenai ai nei talitonuga, ia ona e pei ona silafia Mari, e ese lava ia le au le talitonuga faakerisiano, ese le talitonuga faa-Iutaia, Jewish, o le pei o le latou ia lotu ma le talitonuga sao, talitonu i le Alii, ae ese foi le latou faiga faatusa i le tatou talitonuga faakerisiano. E pei o le, o le eseesega tele lena lea e a foi e aliali mai, ia ma tele ina ina faapea ai nisi a mea la ua tatou le au i le i le nuu o le Atua pe a tatou tetee iā Isaraelu. Lea ua faamanino lava e le Malo o Niu Sila latou mo le taimi nei, o lona manatu, ia e le tatau ona faia se Malo o Palesitina, ia ona o mafuaaga e patino i le faigamalo a Niu Sila ia, lea e lagolago ai i le manatu o Amerika ma isi, Iapani ma le tele o isi atunuu ia e le fiafia i ai e fai se Malo faapea. Ia, a silasila foi i le tala faasolopito, ua tele taimi e i ai le offer i Palesitina e fai se latou Malo, ae teena, e le mananao ai. Ia, ua le iloa lava la le sao. O lea foi e sao ai foi le Palemia Isaraelu latou, o lea o folafolaga lava a le Hamas latou, e le tuua foi le latou taumafai e faaumatia, fasiotia tagata Iutaia, ia, po o le a le tulaga, o le latou mau lava lena, ia aua lava ne i toe totoe se Iutaia i le lalolagi. Ia o le a faapefea la ona maua se filemu pe afai, ia afai nei ae fai se Malo, ia o lona uiga e tuaoi. Ia. Ia e mautinoa lava e vevesi lava. Ia ae tatou talosia, e tatou te le mailoa le finagalo o le Alii. Ia ae pei o tulaga ia o lea tatou te maitauina i ia foi faafitauli ogaoga, ia ua tele lava ina le gata i lo latou lava lotoifale i o i le Middle East, ia a lea ua pei o le a tatai atu ai ma isi atunuu o le lalolagi, e tai foliga i le taua a Lusia ma Ukraine, Mali. Na o laua lava e tuaoi. Ia a lea o le a te i ua oo i se taimi aafia atu ai atunuu o le NATO, ia ma ono tupu mai ai se taua lona tolu o le lalolagi, ia ona o le tulaga lava o le pule, ia ma le malosi faaaliali, ia po o le a lava ma le tele o isi mafuaaga. Malo faafetai lau Afioga Lauano, manaia le tatou polokalame lelei taeao ma le tatou faasoa. Ia lea ua tasee atu i tulaga o mataupu tau fai o vai fafo i tulaga o le Malo Faatasi. Ia tatou talatalanoa foi i nisi o mataupu aua ia faiga palota faalotoifale o lo o faagasolo i lenei taimi. Ia lea ua tataua foi nisi o tulaga ia i le lalolagi o lo o tatou nofo maumau ai. Ou te iloa e toe maua se isi aotelega i le polokalame o le lalolagi o aso nei. Ia ae momoli atu le agaga faafetai ma le faamalo i lau Afioga Lauano. Ia a o le toe feau lava lea mulimuli i le tatou atunuu, tautuana le tatou faiga palota o lo o i ai i le taimi lenei. Nisi na o fuainumera na o Porirua latou ia. Ia afai o le ata lea, ia o le tatalo lava o le tatou polokalame, ia faaaoga le avanoa, ia o lou sao foi lea, o lou leo, ia e fai lau palota aua ia palota faalotoifale. Malo, faafetai Murray. ia faapena ona fai. Ioe, faamalulu atu foi i le faafofoga a si o tatou atunuu ona o le tatou taimi, ia o le a faamuta mai ai i i lenei faaopoopoga o le tatou polokalame lenei, ia seia aulia foi le taimi lava lenei i le vaiaso muamua. Ia tau ina manuia lava ia feau foi ma tiute o feagai ai i lenei aso, ia ma le agai atu i le faaiuga o le vaiaso. Faatofa ia faasoifua.